Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja báin bicí zoruri hóbor loi házir ói giyí. Hás gorí Amerikar militari besor uore Siriyar mazé hámla goijjé dé duwá Amerikar militari giya mara giyé. Amerikar militari mara giyé. Íinor babote ar hás gorí Australiyar mazé Yahudi ókkolor uore hámla goijjé dé íinor babote hoiyúm. Ar hás gorí Lebnan, Iran, ar hás gorí Gazar babote kessú hóbor hoiyúm báin. Aijja beca beci zoruri hóbor ókkol asé. Ahér foijjonto fura sob sailé onora buzi faribá. Toi báin, añí onorare agottún kintu onora Lebnanor babote kessú hóbor ar West Bankor babote, Gazar babote. Gazar mazé to lagatar hámla ókkol gorát asé, Gazar manúic ókkol beca beci duk far. Lagatar fañs zon, só zon, 10 zon manúic ókkol marat asé. Báin, onora só riportor mazé ki hoó. Beca beci hotornak gorí báin Israel torfóttu Lebnanor mazé hámla goijjé. Onora ziyán gari dekór, direct target gorí garir uore hámla goijjé. Garir mazé zun accíl mara giyé, pablik ók, yáto Hizbullah gurupor manúic ók. Kintu Israelor hámlar zoriya aijjó foijjonto Lebnanor mazé manúic ókkol mara zar, West Bankor mazé mara zar, ar hás gorí ore Gazar mazé to mare de mare, onora bekkúne hoi faro. Tobe Lebnanor mazé lagatar hámla ókkol daily gorát asé, ar beci hotornak, beci mozbutor sáñte, buijjó né báin, hámla ókkol goré, target gorí gorí gari ókkolor uore hámla ókkol goré, zinor zoriya pablik ókkol beca beci luksan ór Lebnanor mazé. Tobe hás gorí añí onorare Iranor babote kessú hóbor hoiyúm. Yá bade báin Iran loi taalluk goijjá asé, Australia mazé zibá hámla óiye, kiyólla hoilé ibáre Iran, mane Irane gorá bái en hoiyóre hoór. Etolla buli Iran ekkore lattá mari onorare Australia mazé zibá hámla óiye Yahudi ókkolor uore íba só ar Iranor hóbor ekkore fúañti hoiyúm. Toi onora fura cúrut onora ekká jaház ziyán dekór báin na. Onorare haillar hóbor mazé añí hoiyí, Cainattú ekkán jaház, Iranor zade jaház Amerikar torfóttu raid gorí dóijje hoiyí. Báin, añí yíanor babote aijja aró cúndor gorí hoiyí. Tobe hás gorí jaház ziyán, yían hátiyar loi zadde bóle. Cainar jaház yían Iranor mazé hátiyar loi zar, hátiyar loi zar mazé Amerikar komandar ókkole ki goijjé, gíijje. Jaház yíanore, Cainar jaház hátiyar loi hoçé de Iranor zade. Jaház yíanore gíri ore Amerikar komandar ókkole, mane militariye ki goijjé, jaház yíanore doriyar mazé, jaház yíanor hátiyar ókkol ziín asé, ín bekkín nelai loi félaiye, yá bade ínoré oin dórai di félaiye, mane ínoré destroy, dóngco gorí félaiye, hátiyar ín, ziínoré hátiyar Iranolla loi zadde asé, hátiyar ínoré ki gorí félaiye, dóngco gorí félaiye, jaház yíanore dóri bade, yá bade jaház eri di félaiye. Yá bade jaház eri di félaiye, kintu hátiyar zali di félaiye. Kintu báin, Irane yíanor bodolar mazé báin, Irane ki goijjé hoilé, Gulf of Oman hoiyóre ekkán ki asé, doriya asé. Iran loiyóre ar endilla Dubai loiyóre, mane endilla Arob dec loiyóre Iran loi mazé ekkán ki asé, endilla zaga asé, ziyánottú endilla beca beci endilla tel ókkol nela gola de asé, jaház ókkol entún hon decor hoi no fari, óite fare Amerikar loiyóre taalluk asé endilla jaház óite fare, yáto oinno dec loi taalluk asé endilla jaház óite fare, kintu Irane ekká de báin jaház ekkore ki gorí félaiye, seize gorí félaiye. Mane Irane ekkore gura jaházore endilla seize gorí ore Irane ki gorí félaiye, dóri félaiye. Tobe ín hoilé bodola. Jaház zar óibo goi, zeén Amerikaye goijjé. Eén ó Irane 24 gónta no furaite Irane ekkore bodolar mazé jaház ki gorí félaiye báin, seize gorí félaiye. Jaház óibo báin. Irane gorí dile óite fare Yurop dec loi taallukot gorí dile óite fare, yáto Israel Amerika loi taallukot gorí dile jaház óite fare. Kintu mul mane ekkán jinis yíanottú sáf gorí buzá zadde Irane bodola loite 24 gónta dó no goré. 24 góntar bútore bodola loide yían dahá zar báin. Zeén Amerikaye goijjé, yían Irane goijjé. Buijjó né? Yían óilde sobse dhoóñr ar bahádur ham. Tobe báin, bicór mazé Yahudi ókkole Australiyar mazé endilla bicór mazé gaa dóiye kúci gorí de thaimor mazé báin duwá gun fire gorí de maincé, direct gun fire gorí de endilla video añí dekí, onora video no deháiyum, kintu ze bicór mazé hámla gorónor zoriya manúic ókkol dura duri gorér, onora video ibá sóiya. Yá bade onora report loi hotá hoiyum, agottú onora video ibá só. ¿Qué está pasando, hombre? Alicia, escucha, Alicia, porque está pasando algo. Algo está pasando, pero no sé qué. Pero se anda bala duro. Uy. Perro, ¿qué pasó? Sí, vámonos, vámonos ya. Toi báin, onorare yá report or mazé ki hoiyum hoilé báin, ére hámlar mazé bóle báin, ziín gun fire goijjé, fire gorónor zoriya 12 zon foijjonto manúic, Yahudi mara giyé, 12 zon foijjonto mane bicór mazé asé de manúic, Yahudi ók, Kiristan ók, ziín ók, 12 zon foijjonto mara giyé. Yá baade aró beca beci manúic ókkol gáil óiye báin. Ziba manúic, zitara fire goijjé, ér bútore uggúa manúic dóri faijjé falla. Onora sóbi sói, ei manúic ibá musolman, ibár nam hísabe buzá zar de ibá musolman. Toi hámla goijjé de ibá, cúdu musolman hísabe hon ibáre, onora sói ekkán report yíanor mazé hoódde hámla ibá Irane goijjé de báin, en hoiyóre báin, Iranor bazaite báin. Onora report sói, Israeli report. báiyain, Israelor report or mazé Israel dawa goré de ín óilde hone goijjé dé, Irane goijjé dé, en hoiyóre báiyain Israel ehón Iranor baza, mani Irane Australiar mazé manúic ókkolore hire gorí thiañ diyóre e hámla ín gorá faiyé dé, en hoiyóre báiyain endilla Israelor torfóttu Iranor baza der báiyain, ínore buijjó né báiyain, furussaf Iranor tuli diyé Israel. Kiyá ehón Amerikar de Israele ze honó zagar mazé uggwá Yahudi ók, yátoba Kiristan ók, mara zaile motto Iranor tuli dibo. Ehón Iranor tuli di féla tolla. Yá, yá, endilla foila dóre ehón Iranor tuli diye, kintu Iranor tuli dileyó Iranor foreign minister ziba ki asé báiyain, advisor asé báiyain, íbar torfóttu onora só ki hoiyé, íbar torfóttu hoódde na, añára bilkul ítarattú goijjó no gorí kessú no, kintu íbar torfóttu hoiyé ziba terrorist, íba direct terrorist attack gorí. Mani Irane hoódde añára bilkul no. Irane nize bazare ki hoiyé duk, mani duk daháiye. Irane hoódde endilla public ókkolor hámla óiye de yíanolla bóle añára beci dukkíto, añárattu beci ocánti lage. En hoiyóre báiyain Irane sinta zahir goijjé. Kiyólla public ókkolor hámla goijjé, en hoiyóre báiyain Irane sinta zahir goijjé. Añára report ziyán dekí, Irane hoódde yían añárar honó involve nái. Añára goijjí de noó, añárar loi honó taalluk no goré, public ókkolore zulum gorá hoóde añára no sai, en hoiyóre báiyain Iranor torfóttu juab diye, juab dile kintu Israel Irane gorá faiyé en hoiyóre aijjó foijjonto lagatar howat asé báiyain. Kintu howat tákileyó to fura duniyai ekkán jinis zane de hondilla en hoilé, honó ekkán jinis óile mottor Israele Iranor tuli diyan fura duniyai zane. Ei hísabe fura duniyai honó accept no goríbo, hotá yían mani no loibo Irane goijjé en hoilé, kintu Irane endilla hamoré fosón no goré. Fosón no goríle kintu duniyai házar házar million, gura lak dui lak Israele Folostini manúic ókkol mari féla de, indar honó hóbor nái. Ete Iranor tuli dile báiyain óibo né? Te hái zeén óibo, kintu báiyain mamala yían gura Iranor uore, ar Hizbullah group or uore tuli de, Hizbullah group or torfóttu no goijjé en hoiyóre, kintu beca beci report or mazé Israele tuli de din lok fa giyé. Kintu báiyain Iranor torfóttu sáf gorí hoiyé de hondilla añára inor mazé honó ki nái, goilla nái, en hoiyóre hoiyé báiyain. Te báiyain, onoráre arekkán sóbi de, yián sailé onorá cúndor gorí dekí faribá. Onorá sóba zibá manúic asé, areggúa ibá guli soladde thaimor mazé, guli soladde thaimor fisóttu areggúa zai manúic ibáre sibi dóijje de. Yar baade areggúa hámla gorér de, to asé na video ibá dekí, onorá video bout dekíba, te internet or video ibá hámaká dekíba, onorá hóbor sóde manúic óile. Kiyólla muúntu asé asé aibó, onorá muúntu de video ibá. Te duizon ne giya goijjé, añí duizonore dekí fire gorér de endilla, kintu ekzonore, ekzon fisóttu zai sibi dóijje de, onorá só. Yó video mazé añí dekí, to onorá sóbi gán loire, onorá daháite saidde honnán goille, mui onorá sóbut hísabe onorá bicór video ibá dahái, hálot hondilla, ar ze manúic giya goijjé dóijje ibáre dahái, ar ibár hondilla gorí dóijje yíano dahái de onorá sóbi loire. To onorá buzí faijjó buli acá gorí. To onoráre añí Siriyar babote ziyán asé índor hoi. To báiyain, añí onoráre yá Siriyar babote hóbor ziyán hoir, Amerikar giyar uore, illa military uore hámla goijjé, Amerikar base or uore, onorá só report or mazé hoódde, Siriyar mazé ISIS zibá asé, ibár activity abar bari giyói, abar bari giyói, mani ibár ISIS zibá group asé, báiyain, ibár power age beca beci accíl. Fura duniyai ei ISIS zibá group asé, ibár hélaf ham ókkol goittó, endilla mani ei group ibár commander ókkolore mari félaito, endilla group ibár manúic ókkolore maitto dóitto, endilla goitte goitte ISIS or manúic ókkol sáf gorí homai félail. Etolla abar zetór mazé hámla ókkol gorér Amerikar uore, etolla bóle abar baijjé en hoddé, buijjó né? Abar baijjé de yíanor hotá buzái de onoráre. Te yíanoré yá hoiyúm de, onorá só report or mazé, illa Amerikar torfóttu elan goijjé de, endilla kiyór mazé, illa Siriyar mazé Amerikar base asé de ére, illa ISIS zibá asé, group ítarar hámlar zoriya duizon foijjonto Amerikar soldier military mara giyé, tinzon foijjonto gáil óiye, en hoiyóre hoiyé, kiyór zoriya? ISIS group zibá asé, íbar zoriya. To báiyain, íbar babote Donald Trump or torfóttu illa media ókkole fusár goijjé, ISIS or zoriya ze manúic mara giyé buli hoór, ínor zoriya báiyain ki gorá za en hoiyé motto tarár torfóttu illa ziyán asé, beca beci domki ókkol diyé, ar ISIS ore hótom gorí félaibo hoiyóre domki ókkol diyé. To báiyain, hás gorí Amerikar torfóttu sirif domki diyé de no. To añí illa video ibá lok faiyí de hondilla en hoilé, añí onoráre dahái no fari, añí lok no, illa aní no fari. To óileyo kintu báiyain hámla goijjé. Amerikar torfóttu giyé de raitta beca beci hámla ókkol goijjé alok alok zagar mazé báiyain. Alok alok Siriya zagar mazé, ze zagar mazé endilla ISIS zone asé, ISIS ekka beci táke, ISIS or endilla activity beci asé, endilla zaga ókkolor mazé Amerikar military r uore hámla gorí baade Amerikaye yó beca beci alok alok zagar mazé endilla Siriyar hámla ókkol goijjé, inor juab or mazé hondinor. Illa Amerikar military uore hámla goijjé de, inor juab or mazé goijjé. Kintu báiyain, Amerikar military Middle East or mazé mara za en hoddé óile, yáni Amerikaye bilkul bordac no goríbo. Donald Trump or torfóttu beca beci hótornak gorí domki diyé. Kiyóre en hoilé, dila, ISIS zibá group asé, íbare domki diyé, domki sirif diyé de no, domki de no, hámla yó beca beci gorér, óite fare ISIS or group or uore hámla gorér, dinor mazé óite fare beca beci public ókkol mara zait fare Siriyar mazé. Iben Amerikaye Siriya mazé, Amerikaye pablik musolman niri. Amerikaye marer hoilé ki andadún no maribo na, ede ki musolmanor uore marer de óile sinta sára marer de. Pablik yani mara zaile mattor ISIS ore marer de, pablik mara zar de kengori tengori hoi de. Ó de tará hofa niri, Israele hofa niri, añára Hezbollah gure uore marer de. Uitto Gazat hamla goille Folostinore marer de. Te Amerikaye hoibo de añára ISIS ore marer de. Siriya mazé hamla goribo, pablik moribo, Amerikaye hoibo de añára ISIS ore marer de. Borabor edilla bái, tará ze pattern asé, tará puro sób bekkún plan uggúa. Tará goijjibó ki, mara zaibo ki no hoibar, yá bade mara zaile añárattú hoó foribó ki. Tará bekkún banai bade gore de Middle East. Mottor laijja tará endilla gorat asé, Arob dec ókkol sai táikke aá gori gori. Te ben ekkán beci zoruri hóbor táiye Australiar babote. Australia mazé ziba hamla óibar babote ben házir onora só. Netanyahu torfóttu direct onora ze sóbi dekór, yáni sóbi direct video búttu añí onoralla sóbi screenshot gori loi de. Yáni direct Netanyahu torfóttu boyan diye de, hondilla goille Netanyahu torfóttu hoó de, illa Australiar government ziba asé, ítarare añára 4 mac age lóti ore, 4 mac age mane ki goijjílam, añár torfóttun Australiar government ore ki goijjílam, ekkán siñçí faithailam. Siñçír mazé añí hoilam de, Australia sorkarore hoilam de, Australiar government ore añí hoilam de, illa Australiar mazé endilla hálot óit fare, endilla hálot óit fare, tuáñrattú mane cúndor gori ki gora foribó, kiyal gora foribó, Australiar mazé en hoiyóre, añí Netanyahu torfóttun Australiar government ore añí ki goillám, warning dilam, seton gori dilam. Tor decór mazé hálot endilla óit fare, yá, mane endilla Yahudi ókkolor hamla óit fare, en hoiyóre añí warning dilam, kintu Australia government or torfóttu ki no gore, cúndor gori kissú giya no gore, mane mun mat hoitó saá de ki hoile, Australiar government or zoriya mane iín óiye de, Australiar government ore añí hoilam, añí hoilam, warning dilam, hálot endilla lage de ótolla buli hoilam. Eto laijja ziyán zoriya mane ki óiye, Australia mazé hálot óiye iín hoitó saá de. Kintu mun mat Netanyahu torfóttu direct video banaiyóre, illa hotá iín ore hon maniyóre, endilla fura duniyair mazé endilla alok alok zagar mazé bái Israele ze naforot ókkol, Folostini manúic ókkolore zulum ókkol gorer, genocide goijjé, gorat asé, kobza gorer bái. Iínor zoriya fura duniyair alok alok musolman ókkolottu bái dilor mazé dil fari giyé goi. Tala Yahudi ókkol dekíle mane tará ar bordac gori no fare. Buzó né bái? Áte no faile, theng no faile endilla guli solai di félaiya. Te tala bái Yahudi ókkole ehón beca beci dhorar bái, ze hono zagar mazé beci dhorar loitto soitte. Kiyólla hoile, ó hone hotunot mari de hoi no fare. Etolla buli Netanyahu zoriya aijja Yahudi ókkol fura duniyar mazé ocántir mazé kiyólla Netanyahu ekzonor zoriya ina. Ite zoriya genocide in ar Folostin ókkole zulum in no solaito. Buzó né bái, aijja Yahudi ókkole fura duniyar mazé alok alok kunar mazé ocánti ar endilla hamla in ki gora no foitto, ówa no foitto. Kintu bái Netanyahur ham Netanyahure gorat asé, kintu Yahudi ókkol bekkún fura duniyar alok alok mazé ziyó zai amar Yahudire dekíle mottor manúic ókkole sep fela. Yahudi ókkole, Yahudi ókkolore dekíle mottor sep fela, manúic ókkol gura fañí de sep fela de Yahudi dekíle mottor. Te tará iín dekíle mottor taráttu uggúa alok ocánti aijja Yahudi ókkolottu, kintu Yahudi ókkolottu aile Yahudi ókkolor ze niyot bái beci hotornak niyot tará. Tará Folostin ókkololla, musolman ókkololla ziba niyot gore, iba beci hotora niyot. Añárar musolmanor dil, tará eddur raham dil na, tará beci kottor dil musolmanolla buli. Toi aijja bái, zinor zoriya aijja Yahudi ókkol fura duniyar kuna kuna beizzoti ór, Folostin ókkolore zulum gorer de, yíanolla buli. Toi onora video share goriba. Aijjar hóbor loi eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bec kom óile comment ot hoi zaiba. Toi incállah daily video upload goribolla buli fura fura kucíc goijjum. Assalamu alaikum. Buzi faijjó acá gorí.